Umat Nabi Muhammad, sajangken mati ndin mili saling maapang. Bulan Ramadan kacen bedait ndin mili saling kewaq, maraq entan setan saya tetunuq jari bara kempiq api neraka. Lueq muk dengah tu peraye, Bapak. Aku jangke mati yang buntul unim sesempataq ketie. Yang buntul dalam semangat unim sesempataq ketie. Yunin. Nggih. Ane te wah engkat besemeton, kendeq saling tukaq. Lueq sajangken mati ndin man mili bekewaq. Sai-sai umat kaku manik Rasul, endeng maap. Muq dengan senun ndin mili bebeng maap. Eleq baru nendeq mili bebeng maap, eleq nendom barak api neraka jangke kiamat. Semeton setan iblis berwujud manusia. Manusia saq ndin mili puasa bulan Ramadan. Ini salah satu orang yang tidak mendapatkan cahaya Ramadan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala ala hadza syahril maghfirah wa hiya syahri Ramadanil mu'azzam. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Niniq, mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, wabil khusus dani-dani para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda wanita, singkatnya, Bapak Ibu hadirin hadirat, shaimin shaimat rahimakumullah. Dan juga yang saya hormati rekan-rekan dari para YouTuber yang sempat hadir, yang meliput acara Nuzulul Quran di malam samangkin niki. Beliau-beliau niki salah satu dari sekian banyak YouTuber yang mengikuti pengajian dewek tiang. Dari mangkin, Ibu, niki siaran langsung. Nggih. Ndeq nentah niki leq, nah, pirang gubuk niki? Lingkuq buaq doang entah tetaon, laguq jangke dateng dunie. Lain tesyuting niki acare niki, Mekah, Madinah, Mesir, Baghdad. Nah, ye awinan niki ibu-ibu, saq ndin man tepeng tan bekerudung, sodahan tan bekerudung. Bapak-bapak saq masih pengot kecopong, petepeng kecopong. Adin solah si teboye jangke dateng Mekah. Nggih. Nah, karena niki tesyuting langsung. Pelungguh tiang tesyuting yang teboye sedunia mangkin yaq boye niki. Yang sama-sama kita hormati dan banggakan. Singkatnya, Bapak Ibu hadirin hadirat, hafizakumullah. Untuk yang kesekian kalinya, dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan Rasa puja-puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Liq mbe malem mangkin niki tepat tanggal 18 bulan Ramadan. Uiq ida pentame puase, Ibu, mangkin wah 18. Ande naq genep umur bulan 30 berarti karing 12 malem. Lamun yaq 29 umur bulan berarti karing 11 malem. Musilaq. Sesar karing 11 malem niki kita gunakan, kita kawal Ramadan, dindin araq toncongang, dindin araq tonempang. Alhamdulillah, mangkin pelungguh tiang selaput pulih rauh hadir dalam rangka mengenang kembali sekaligus memperingati satu sejarah yang sangat agung dan mulia. Sejarah itu sejarah turunnya yang namanya Al-Quran. Saq pelungguh tiang sebut dengan Nuzulul Quran. Alhamdulillah, selaput pulih rauh hadir, masih dalam keadaan sehat wal afiah. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, liq malem samangkin niki aget jamaah napi aran niki lingkuq buaq sandi naraq kancen betombeng. Mule biase due telu semalem. Sengaq undangan Nuzulul Quran tiang saq terima niki baru naraq 109. Jari sejelo enem, enem, lime. Mule lingkuq buaq jaq mangkin mesaqan. Ndaraq kancen besaing, mule mangkin yan besaing atau yan betombeng kancen niki bagian Narmade. Laguq jaoq laloq linaq nutut tu ni jamaah Narmade mauq suruq jam 12 pareh. Nggih. Jaoq laloq. Mutebilin tu si jamaah uliq laun nuni. Jari, alhamdulillah, sekeq mangkin niki. Ndeq bemadu jari, nggih. Lemaq bian jaq bemadu. Niki bagian Sepakat Lembar. Tu Lembar, dait Ili Gerung. Lat bian telu. Nggih. Nah, lamun saq telu semalem jaq jangke jam 4 kelemaq jari, Bapak Ibu. Untuk itu, kesempatan saq berbahagia niki yang diminta untuk menguraikan hikmah Nuzulul Quran. Ape kenen hikmah kelebihan? Apakah araq kelebihan caq ngaraqang Nuzulul Quran? Ndeq sekedar araq, Bapak. Tetapi banyak sekali mutiara-mutiara hikmah yang akan kita dapatkan dalam peringatan Nuzulul Quran. Lamun tuah taun kenen Al-Quran jaq, Bapak Ibu, insya Allah karing maq tame dalem surge Neneq mbe-mbe langan tamilik tame. Lawang wah tepengelakang, lawang surge. Lamun taun kenen Al-Quran. Sengaq napi, Bapak Ibu? Al-Quran niki satu-satunya mukjizat saq paling beleq bagi Nabi Muhammad adalah Al-Quran. Lebih 90 ruen mukjizat Nabi Muhammad. Taun peluiq makanan, ande naq serangsang nasiq, nggih, seponjon nasiq niki bau tekaken siq 300 manusie. Niki mukjizat. Taun pesugul aiq iliq celah-celah jarinya Rasulullah. Niki mukjizat. Lamun lampaq Nabi Muhammad, dunie saq ndeqman lengkaq niki tepekeset siq Neneq. Dunie saq wan lengkaq tepekenyeng siq Neneq. Niki mukjizat. Lamun lampaq Nabi Muhammad tepayung isiq okep, niki mukjizat. Taun belah bulan Rasulullah, niki mukjizat. Dari sekian banyak mukjizat-mukjizat Rasulullah adalah Al-Quran. Nggih. Sengaq napi? Manik Allah, aku pentunen Al-Quran seno, mu aku yaq jagaq keaslian, kemurnian daripada Al-Quran. Lamun kitab-kitab saq lain jaq Bapak, ye lueq bau tesedaq. Mbe hukum saq ndin kanggoq, mun keteh. Mbe hukum saq kurang unin paran, mun rumbuq angediq. Laguq lamun Al-Quran jaq tetantang ti si Neneq. Eh, manusie. Mbe paran diriq jari profesor, doktor, MA, apapun gelar pangkat, aneh coba dadar piaq semisal Al-Quran, tanding coba bahasa Al-Quran. Jangke kiamat ndin araq dengan tao ya ikuti bahasa Al-Quran. Dendeq tiaq kurangi, Bapak, huruf. Apalagi miaq romboq. Makharijul huruf. Tao ente sugulang doang huruf Al-Quran lamun salaq tedait. Nggih. Saq bawot jari dalem, saq dalem jari bawot, saq bilo jari konteq, saq tipis jari tebel, tedait doang, Bapak Ibu. Ini dijaga oleh Allah, kemurnian, keaslian daripada Al-Quran. Mu malem mangkin iye yat pelajari. Dendeq bengaq, dendeq bingung, lamun kanak mangkin ndin demen bace Al-Quran. Nah, kenapa kalau kita mengadakan kegiatan Nuzulul Quran, kanak bajang ngembi lain? Ndeq naraq gemes ya hadir kanak terune dedare. Menganggap Al-Quran itu remeh. Menganggap Al-Quran itu sepele. Lamun ndeq tao bace Quran, ndeq wah paran diriq kolot si kanak mangkin. Laguq lamun ndeq tao tegal HP kanak mangkin, tidak level, tidak gaul. Mbe-mbe lain ndeq tao ndeq tegal HP kanak mangkin, Bapak. Mu anden maraq entan saq tegal HP kanak mangkin. Iye entan tegal Al-Quran, yang tekican tao kesur, tao telang siq Allah Taala. Nggih. Lamun tearang Nuzulul Quran, kanak-kanak ndin mili ngendeng, Bapak. Laguq cobaan joget mangkin yam tanggep. Timaq tengah malem, tengaq kebun, penoq berangkak, leboq licak, lamun ndeq paling julu entan meler batun mate ndin puas. Laguq lamun Al-Quran yat peringati, Bapak, nggih, mbe lain. Al-Quran ndeq sekedar leq dunie tomaq tegelen. Tame kubur lemaq, yam teketuan, Bapak, "Wa ma imamuka." Ape jari pegangan laeq leq bawon dunie? Muq semel maq bejawab, "Al-Qur'anu imami." Quran pegangan kaji, bedoe ndeq. Tao bace ndeq. Hadir leq dengan peringati Nuzulul Quran ndeq. Muq tao maq bejawab kene Quran pegangan kaji. Nah, untuk itu Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, saq aran Al-Quran dait Ramadan niki Bapak Ibu, karing 2700 taun yaq lahir laeq Nabi Muhammad. Wantaq tesebut siq Allah Taala tipaq Nabi Musa. Baru naraq aran Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Lut, Soleh, Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Harun, Musa. Ndeqman lahir Nabi Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad belum lahir, tetapi Allah bemanik tipaq Nabi Musa, "Ya Musa, inni a'taitu ummati Muhammad nuraini, kai la yadurruhum zulmatani." Eh Musa, aku eraq, iaq pentun, iaq bagi Ia kebeng umat Muhammad due cahaye. Saq ndeq kuah beng tipaq umat-umat Nabi saq lain. Enggaq-enggaq mesaq umat Muhammad ia kebeng due cahaye, manik Allah. Saq ia bau kalahang due peteng bongeng. Bengaq Nabi Musa, Bapak. Nabi Muhammad karing 2700 taun dia lahir. Mu ape lagi pelinggih tiang saq jari umat ambu-ambu ndeqman araq. Laguq uam taq tesemayaq isiq Neneq, ia kebeng aku eraq due cahaye umat Muhammad. Saq ia kalahang due peteng bongeng. Ma nuraini ya Rabb. Nunasang mbe due cahaye ia mican umat Muhammad eraq, ya Allah. Napi manik Allah, nuru Ramadan wa nurul Quran. Pertama cahaya Ramadan, kedua cahaya Al-Quran. Wa ma zulmatani ya Rabb. Nunasang mbe due peteng bongeng ia kalah siq due cahaye, zulmatul kubra wa zulmatul yaumal qiyamah. Peteng bongeng dengan tame dalem kubur, peteng bongeng eraq jelo kiamat. Ibu, Ibu, peteng atao ndeq kubur? Peteng. Sai-sai kene ndeq peteng anu lekaq. Pertame telambah tisiq ige aran, dake, tereng, tepotongang, tiliq balen, te Bapak. Kedue, pager tom saq tepengalaq, ye telepas endah. Ketelu, tipah baru sin tetumbuk adeq ndeq uus. Keempat, daun-daun lambah tesoekang mendah, daun puntiq isin tetumbuk kiri kanan. Kelime, tanaq saq tepetaek bih tepentun ujung bawaq. Keenem, tenjek kesinae adin padet. Kepituq, tesiram isiq aiq adin pelet. Kebaluq, tepemuntung setenge meter ojok atas malik. Kesiwaq, telipe siq semen, siq keramik. Maraq-maraq loang jaum, ndeq naraq langan yaq tame cahaye, Bapak, berembe yaq kepetengen to dalem kubur, berembe yaq kepanas. Ndeq tuah pikirang sejauh itu, Bapak. Siwaq macem sim tetumbuk, berembe yaq kepanas, berembe yaq kepeteng. Lamun ndeq saduq ke, Ibu, coba dadaran bareh. Nggih, rungkup awak. Nggih, isiq permadani saq leq masjid niki araq empat doang siq rungkup ane. Muq sejam, Bapak. Demim tebukaq, lamun ndeq ope kembek misi, napi awak misi mbek koroq kento. Muq ape lagi siwaq macem. Laguq napi manik Rasul, Bapak Ibu? Nggih. Dendeq nakaring sebulan yaq dateng malaikat maut. Mangkin yaq dateng liaq litu rurut nyawe. Kendeq takut, kendeq parah. Dendeq takut mati, manik Rasul. Kenapa? Bukan Nabi Muhammad janji pelinggih tiang. Ndeq Tuan Guru bebase, ndeq Ustaz Semayat, saq janji langsung Allah. Innaka la tukhliful mi'ad. Allah Taala ndeqn tedait siq berugung, Bapak. Neneq ndeqn piwali leq janji ni, Bu. Nggih. Jari lamun tuah bedoe cahaye Ramadan, cahaye Al-Quran, dendeq takut mati, sengaq kubur tiang terobah jari raudatan min riyadil jinan. Taman-taman bagian dari taman sur. Laguq uwah tiang tundang tepesilaq nuzul masih, Bapak. Eh, padetan niki siq jamaah. Jage padet masjid rurung. Demiq dateng tiang tesiaq jamaah. Tepetokol leq bawon kursi. Leq julun kursi araq meje. Leq bawon meje bedereq macem ruen aiq tekoloqang ke, Bapak. Araq Pocari Sweat. Araq Mizone, Sprite, Coca-Cola, Fanta, Krating Daeng. Eh, keluiq. Niki jaq araq sekeq tekuluang kai. Aiq putiq doang tekuluang. Demek tokol, Ibu, tekuluang ke selembar kertas. Muk bace lembar ni kertas niki, "Yang Mulia Tuan Guru di tempat usul luni." Ndeq man ngaji wantang ngusul. Napi unin ngusul? Berembe hukum dengan ngaji bace Quran bulan puase jangke tengah malem, kadu speaker, tengil kento ke ndeq iniq tindoq tedem. Ye unin ngusul, Bapak. Berembe hukum Tuan Guru dengan ngaji bace Quran leq dalem bulan puase, jangke tengah malem, kadu speaker, tengil kentong, ndeq iniq tedem? Napi unin tiang jawaban, Bapak? Sai saq ngusul ni? Tau kafir atau dengan Islam? Lamun tau kafir saq ngusul ni, wajar, paut, pantes niaq tengil kento kan. Ndeq naq demen dengah dengan bace Quran, tau kafir. Laguq lamun dengan Islam ngusul meni unin, semelaloq makuq ndeq jari dengan Islam. Manik Neneq, lamun dengah dengan bace Quran endeng, simaq, adim tekican petunjuk rahmat oleh Allah. Muq nie jaq tengil kentok ndeq iniq tedem. Lamun saq tepantokang kecimo leq julun bale jaq talon meler batun maten melotok. Lamun kecimo liwat, maraq empat lemari kebeleq salon, torosang leq julun balen. Taun meler melotok doang kedemenan. Kah jari dengan Islam, unin kenen Bapak. Semelaloq makuq ndeq jari dengan Islam. Muq iniq maq tau bejawab lemaq tu dalem kubur. Wa ma imamuka, ape jari pegangan irup leq dunie? Muq banim yaq kene Quran pegangan kaji, tebacang Quran tengil kentok ndeq iniq tindoq tedem. Masya Allah. Nah. Nggih. Jari, lamun tuah bedowe cahaye Al-Quran, cahaya Ramadan, piran-piran dateng. Malaikat maut yaq rurut nyawen pelungguh tiang kendiq takut, kendiq parap. Laguq napi manik Rasul, Bapak Ibu? Raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan wa tamma Ramadan qabla an yughfaru lahu fih. Rugi umat kaku. Lacur umat kaku, bedait kance Ramadan, jangke tutuq Ramadan, ndeqman mauq cahayen Ramadan. Aing jaq Neneq bemanik yan bagi umat Muhammad cahayen Ramadan. Tetapi kenapa manik Rasulullah? Nggih, rugi umat kaku. Saq bedait kance Ramadan, jangke tutuq Ramadan, ndeqman mauq cahaya Ramadan. Qalu, nunasang, ya Rasul. Apakah araq umat man ndeq mauq cahayen Ramadan? Napi manik Rasul? Ondeq sekedar araq, ie lueq laloq umat kaku saq ndeq mauq cahayen Ramadan. Siapa itu ya Rasul? Pertame, dengan-dengan saq tempuh isiq Neneq ndin mili dedengah. Kedua, dengan-dengan saq tepesilaq siq Allah Taala ndin mili dateng. Nah, dalem Al-Quran saq tebace siq Qoriah baruq, pelinggih tiang pertame tempuh, kedue tepesilaq. Berembe entan tempuh siq Neneq? Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beri, araq empat entan tempuh siq Neneq dalem Al-Quran, Bapak. Salah satu cara Allah memanggil, "Ya ayyuhalladzina amanu." Eh, senugaq panjak kaku saq wah beriman. Jadi dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 183 yang dipanggil oleh Allah dengan pilihan-pilihan Allah. Manusia saq wah tegelik-gelik isiq Neneq. Timaq menjadi kadus, kades, camat, bupati, gubernur, presiden yang menjadi. Kalau kita tidak beriman, ndeqm gemes yaq tempuh isiq Neneq. Ndeqm gemes yaq tepesilaq isiq Allah. Inaq lembain amaq kangkung. Beriman kita kepada Allah, dipanggil oleh Allah dengan kata-kata, "Ya ayyuhalladzina amanu." Kita dipanggil orang-orang yang beriman. Kedua, tepesilaq isiq Neneq. Kutiba alaikumus siyam. Kutiba, yaq pesilaq manik Allah. Yaq undang, yaq perentah. Alaikum, kepada kamu. Siapa itu kum? Kembali kepada ayyuhalladzina amanu, orang-orang yang beriman. Apa itu kita diundang oleh Allah? As-siyam. Siam itu jamak dari saum. Senugaq panjak aku saq wah beriman, yaq pesilaq gaweq aran puase. Nah, orang-orang yang tidak mendapatkan cahaya Ramadan, pertama tempuh ndeqn mele dedengah, kedua tepesilaq ndeqn mele dateng. Artinya, dengan-dengan saq ndeq mele gaweq naran puase. Niki pertama, Bapak. Ibu, taun julu tiang tepesilaq Nuzulul Quran juk Lombok Timur. Juk Lombok Timur leq tepesilaq. Muq baruq saya polak puase tu bale, Bapak. Demin ngebang magrib, muq bait kolek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baruq saya sedot, "Assalamualaikum." Muni, temui dateng. Ndeqn ton kene, temui tio ni bai Bapak. Ndeqn bait ngecup. Nggih. Muq ndeqn taon aran dengan yaq bebuke. Laguq hengan sat mun teleq Bapak. Oh, silaq Bapak ngiring bebuke. Mangkin gati mulai milu bebuke terus bale. Demin wah bebuke, medaran, muq tenaq sembahyang berjamaah. Inggas berjamaah, baruq ketuan. Mbe leq Bapak, aran api? Oh, tiang niki penjemput, Tuan Guru. Leq mbe? Lombok Timur. Kembe maru lalo bejemput? Ai inggas teraweh, tentang ngaji bareh. Ndeq kuawe dengah unin jamaah, Tuan Guru. Jeru mati none asaran suruq dateng. Nggih. Kemben, deme kumumang nentun Jumat, muq terutama ibu-ibu, terutama dengan nine, selapuq antusias, selapuq cemoh, deme kiaq pesilaq amam pelinggih, demin tedengah pelinggih biaq hadir, aruan, aruan, aruan. Nani jaq bedait, kate Tuan Guru sekene paoq baso ngiring HP nu. Nani jaq bedait, kate Tuan Guru saq viral leq YouTube seno. Anu padet bareh jamaah tiang, Tuan Guru. Bareh mbe boye silaq jangke dateng rurung. Siq padet jamaah siq melet ya. Tehadiri siq pelungguh, Tuan Guru. Laguq, araq laguq pun. Timaq meno kelueq jamaah yaq hadir bareh, Tuan Guru, ye lueq ndeq puase. Hah. Lueq ndeq puase. Kembe ndeq puase, ne kene ni, Bu? Anu musim merampek. Musim merampek. Muq termasuk tiang, Tuan Guru, kebetulan taoq ngaru araq 2 hektar. Muat tarik pare kuning. Ngelening kebilang gubuk boyaq dengan yaq jari tukang merampek. Laguq enggaq-enggaq noni tejawab. Ndeq kuawe merampek puase, ndeq anu lapah. Maka naraq saya suruq sekitar 15 dengan. Napi unin kene, Tuan Guru? Lamun mele ater kejelo jaq yaq merampek. Lamun yaq mele ibuka kebek mangan kejelo jaq yaq perampekan. Akhir mikir tiang. Ya kendiq lalu ateran nani, ya loas pare saq 2 hektar. Terpakse suruq senine ngeriap, etek kedegek maraq dengan roah. Dimin jam 11 kancen 4, bebande lalu ater dengan tune bangket kejelo puase. Muq berembe hukum Tuan Guru? Oh, saq mombing mangan kejelo puase seno dengan Islam haram hukum. Muq side saq lalo ngater, haram murokab, pituq kali laknat leq Allah Taala. Allahu Akbar. Tinjot. Pituq kali laknat, ye besusun laknat leq Neneq. Yo berembe tadan tiang beleqan dose, Tuan Guru? Kembeq beleqan pahalem impan acong. Araqan beng basong mangan. Dait maq beng manusie mangan kejelo bulan puase. Nggih. Dengan-dengan saq ndeq mele puase bulan Ramadan, nyeke lalo entantang Neneq, "Eh, Neneq, ndeq gemes ya pati gawe puase. Eh, Neneq, ndeq gemes ya dengah undangan, ndeq gemes ya pergi dengah panggilan, araq Neneq selainan siq kamu." Ye unin dengan-dengan seakan-akan seperti itu, dengan-dengan saq ndeq mele puase bulan Ramadan. Ndeq kanggo kenen mangan, Bapak. Nggih. Ape yo netakenen bebelo tegetih tengerodok? Kembeq, ye semeton setan iblis berwujud manusie. Manusie-manusie saq ndeq mele puase bulan Ramadan. Ini salah satu orang yang tidak mendapatkan cahaya Ramadan. Pertama diundang, kedua dipanggil, tidak mau mendengar panggilan Allah, kedua tidak mau menghadiri undangan Allah. Raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan wa tamma Ramadan qabla an yughfaru lahu fih. Rugi umat kaku. Lacur umat kaku, manik Rasul. Saq bedait kace Ramadan, jangke tutuq Ramadan, ndeqman tampunang dosen siq Neneq. Ibu, salah satu nama Ramadan, kelueq aran Ramadan araq 14. Lamun Sa'ban uiq pituq, uah jelasang uiq di dalam bulan Sa'ban, nggih. Lamun Ramadan jaq 14 aran Ramadan, Ibu. Salah satu nama Ramadan, Syahrul Maghfirah. Ape kenen Syahrul Maghfirah? Bulan ampunan dosa. Sesuai aran, ro, mim, dod, alif, nun. Ro artin Syahrul Rahmah, bulan rahmat. Tanggal 1 sampai tanggal 10. Tanggal 11 jok tanggal 20, Syahrul Maghfirah, bulan ampunan dosa. Napi manik Allah, Bapak? "Man dzalladzi yaghfiruna fanaghfiruhu." Sai-sai yaq endeng ampun ojok aku, manik Allah, aku yaq ampunangan. Sai-sai yaq endeng ampun, aku yaq ampunangan, manik Allah. Sekalipun karimal, maraq ruen tumpukan gesik ruen dose, yaq tampunang. Kal bahri, maraq kowok segare ruen dose, Bapak, yaq tampunang. Ane niki ruen sifat Rahman Rahim Allah. Nah, laguq napi manik Rasul? Rugi lacur umat kaku bedait kace Ramadan. Jangke tutuq Ramadan, ndeq tampunang dose siq Neneq. Qila ya Rasulullah. Nunasang, ya Rasul, araq keno umat mandiq tampunang dose, kan Neneq bemanik, sai-sai ndeq ngampun aku yaq ampunang. Kembeq ndeq tampunang? Sai niki saq ndeq tampunang dose siq Allah Taala? Timan bedait kace Ramadan, tutuq Ramadan, ndeqman tampunang dose. Lueq umat kaku ndeq tampunang dose. Siapa itu ya Rasul? Salah satu di antara yang sekian banyak. Musyahinan. Tolong perhatikan, Bapak Ibu. Saq pertame, dengan-dengan saq ndeq tampunang dose siq Allah Taala, musyahinan. Ape kenen musyahinan? Dengan-dengan saq bermusuhan, dengan-dengan saq ndeq semele saling kewaq leq bulan Ramadan. Ha. Dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq leq bulan Ramadan. Karena apa? Salah satu nama Ramadan, Syahrut Tuhur. Apa itu? Bulan suci. Enggaq-enggaq ndeq teterimaq puase dengan-dengan saq suci aten. Lamun masih aten setan, aten iblis, ndeq ndeq teterimaq puase, Ibu. Ibu. Pertame, dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq, dose ndeq tampunang. Kedue, sembahyang ndeq teterimaq. Asyaratun nafarin la yaqbalullahu sholatahum, manik Rasul. 10 macem kelompok umat ndeq teterimaq sembahyang. Anuq mut gaweq tao ndeq teterimaq sembahyang, Bapak. Apalagi miaq tamat sembahyang malik. Nggih. Mut gaweq iniq ndeq teterimaq 10 kelompok umat, manik Rasul. Salah satu orang yang tidak diterima sholatnya, qati'ir rahim, dengan-dengan saq putusang tali silaturahim, dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq. Ibu, sembahyang adalah datu, rajen ibadah, pusat ibadah, induk ibadah, lolon ibadah sembahyang. Lamun wah lolon ndeq teterimaq, Bapak, apalagi naq lainan malik. Lamun wah lolon mate, Bapak, apalagi naq iniq sogol suli. Lamun wah lolon mate, Ibu, apalagi naq iniq sogol daun. Lamun wah lolon mate, apalagi naq iniq bekembang bebuaq. Apa artinya? Lamun sembahyang ndeq teterimaq, apalagi ibadah-ibadah saq lainan, kosong melompong. Berembe-rembe kesolah tama gaweq sembahyang, Bapak. Timaq maraq ruen langkang godek kending maq sujut. Ndeq teterimaq sembahyang siq Neneq. Kembe? Araq kancat ndeq bekewaq. Yang ketiga, dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq, Ibu, puase ndeq teterimaq. Napi manik Rasul, "Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal 'at." Pire lueq umat kaku gaweq puase, ndeq naraq mauq kecuali lapah dait melet ngenem. Ah, ni coba bayangkan, Bapak. Nggih? Lamun ndeq bekewaq selapuq lain merembet. Pertame, dose ndeq teterimaq. Sembahyang ndeq teterimaq. Puase ndeq teterimaq. Muq jari kapaq miaq sembahyang, Bapak? Jari apaq tiang ngaji, Bu? Araq kire-kire ndeq bekewaq mangkin? Araq atau ndeq? Araq doang, nggih. Araqan kendeq ngaji, kendeq sembahyang, kah puase uwah. Kemben, ndeq naraq kene. Ha. Ndaraq kene maq sembahyang. Napi manik Allah, "Duribat alaihimuz zillatu ainama sukifu." Embe-embe tomaq irup jari manusie. Muq ape-ape yaq gaweq, ape-ape yaq jarim, yaq merugi doang. Nggih? Em jari kadus, yaq merugi. Yaq jari bupati, yaq merugi. Yaq jari tuan guru, yaq merugi. Ape-ape yaq jari. Ainama sukifu, embe-embe yaq taoq. Hotel tomaq tendoq, yaq merugi. Male tomaq tendoq, yaq merugi. Masjid yaq taoq masih yaq merugi. Embe yaq taoq adeq ndeq rugi. Enggaq ne ndeq rugi irup jari manusie, manik Allah, illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Enggaq-enggaq manusie yang ndeq rugi irup, manik Allah, dengan-dengan saq pesolah tali hubungan ojok Neneq, pesolah tali hubungan saq kancen manusie. Sengaq pelungguh tiang bedoet due tali, Bapak. Saq due tali niki ndeqn kanggo yaq jangke kendur salah satunya, harus napi kite pekenceng. Artinya, hubungan ojok Neneq adin solah, hubungan kancen manusie adin solah. Mangkin sekeq dong mempekenceng, Bapak. Hubungan ojok Neneq. Puase rajin. Sembahyang sunat tasbih bilang minggu. Zikir nyeribu bilang waktu. Sembahyang berjamaah ndeq muah telat. Semua hubungan kita kepada Allah kita percantik. Mut pesolah. Laguq leq gubuk ndeq naraq kance bekewaq. Leq gubuk ndeq naraq kance makur, ndeq naraq gune taq irup jari manusie. Kenapa? Allah saq piaq pelungguh tiang, Bapak. Neneq saq epeang pelungguh tiang, Ibu, berembe-rembe kebeleq dose timaq maraq ruen tumpukan gesik. Maraq ruen kowok segare, ruen dose ian tampunang. Mu pelinggih tiang, pade taq jari panjak Neneq. Nggih. Mu kembeq taq pengkung laloq keras ati, ndeq milih yaq maapang batur. Wah, ndeq maap laguq mun tompleng kime. Wah, lalo jok bale ndeq maap laguq mun rempetak jebak kene. Sai-sai umat kaku, manik Rasul, endeng maap. Muq dengan seno ndeq milih bebeng maap, eleq baruq ndeq milih bebeng maap, eleq nendom barak api nerake jangke kiamat. Enggaq-enggaq nisin baduk dengan seno barak api nerake, Bapak. Kembeq nampun beleq lalo dose dengan-dengan saq ndeq milih saling kewaq, saq ndeq milih maapang batur. Setan laeq. Wan rapat pleno setan, Bapak. Rapat pleno. Oh, tao rapat pleno setan? Ie ampun bemanik Rasulullah. Taoq saq paling solah tomaq tokol leq dunie araq due. Muq girang-girang tenaq anak jari bai baloq tokol leq due taoq. Mbe saq paling solah due taoq leq dunie? Pertame ni leq masjid, kedue leq majelis taklim. Taoq saq paling hine, paling lengeq tomaq tokol leq dunie araq due. Engkah girang tokol leq due taoq seno. Mbe ya Rasul? Pertame, boq sedin rurung. Nggih. Pertame ne boq sedin rurung, kedue leq peken. Kembeq nampun tebalaq engkah girang tokol leq boq sedin rurung? Sengaq ape saq liwat leq julun pastin tiaq iur. Dendeq barang lengeq. Anuq dengan solah liwat masih teiur. Dengan bekerodong liwat, eh, piran milih jari ustazah, uni nelaqan. Dengan bejilbab liwat, eh, piran milih jari tuan seripe, uni cocok kan. Dengan bekecopong liwat, eh, piran tobat amaq tie, unin biwih, Bapak. Dengan bekalung beleq, wah, paling-paling emas peken. Emas peken, emas kios, emas toko, kembeq bale heler, Ibu? Kembeq ne side talu ati sakit tangan, yang bengen inggaq ndeq muah. Yang mah beliangan ndeq. Mem kembe ti manjaq emas peken kadu sedang kembe nite bantang kenyang. Ye pun kah tokol leq boq sedin rurung. Nggih. Dengan beli kulkas, nie telih panas. Dengan beli mobil, nie tame rumah sakit. Ah, engkah girang tokol leq boq sedin rurung. Kedue leq peken. Sengaq peken niki, ye taon rapat setan. Laeq setan sedunie rapat pleno ileq peken. Pire miliar keluiq setan, Bapak, di dunie niki? Nggih. Nah, iye ampun ndeq kanggo tokol. Berembe entan ndeq kanggo tokol? Ndeq kanggo tokol nyingking meniki, Bu. Nyingking. Pedait jejengku mesambil saq tungkesang kok. Iye entan nganak setan. Sekali pedait jejengku siq setan, siu entan sugul anaken. Muq iye yaq jari gode pelungguh tiang di dunie, Bapak. Nggih? Uwah rapat pleno setan laeq. Ape mun rapatang? Eh, batur unin setan. Muq mesaq-mesaq taran ite saq jari panjak neneq tekutuk telaknat. Saq lainan ndeq naraq telaknat. Mesaq ite jari panjak neneq saq wah telaknat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nggih, dengan menyebut nama Allah, napi niki, aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Mesaq-mesaq setan terkutuk siq Allah. Telaknat siq neneq. Muq aneh kembe maeh, yat rapat, yat musyawarah, yat sepakat, yat tobat ojok neneq. Yat tunas ampun ojok neneq. Adeq engkah tesebut kene manusie, napi niki, makhluk Allah saq terkutuk. Mesaq ateni telaknat siq neneq unin setan. Mun taon ndiq telaknat. Maeh yat tobat. Napi unin terus setan, setan saq lain. Oh, melet ngelapor juk bos sejulu. Bedoene bos niki setan. Eh? Sai jari bos ne? Iblis. Jari bos setan niki iblis. Oh, auq entet lu ngelapor unin. Eh, Bapak Bos. Wat sepakat, wat rapat pleno sedunia. Ape wah merapatang? Entan te saq terkutuk telaknat siq neneq, muq mangkin mele tiaq tobat. Kita sama-sama bertobat, kembali minta ampun kepada Allah. Muq napi unin iblis? Laun uwah saq tunasang ampun, uwah saq yaq tobat, lemaq malik kemili gaweq maksiat. Ndeq, wah taq sepakat untuk kita bertobat. Nggih, supaya Allah tidak melaknat kita lagi. Oh, lamun meno jaq, yaq coba beketuan leq malaikat Jibrail julu. Eh, Jibrail, coba ketuanak neneq. Anak buah selapuq setan sedunie, wan rapat, muq mele yaq tobat. Muq ketuanak coba neneq, kayun atau ndeq yaq terimaq tobat ke. Kayun atau ndeq Allah yaq ampunang dose salaq ke. Baret coba beketuan, basen malaikat Jibrail, Bapak. Ya Allah, setan iblis sedunie mangkin mele yaq tobat. Akan minta ampun leq ruen dose salaq. Muq nunasang kayun atau ndeq yaq maapang. Kayun atau ndeq yaq terimaq tobat. Napi manik Allah? Auq. Ya, coba bayangkan, Ibu. Nggih. Makhluk Allah yang sudah dilaknat oleh Allah, yang sudah dikutuk oleh Allah, mau minta maaf, mau minta ampun, yan tampunang dose siq neneq. Lamun mele tobat, yaq ampunang. Muq kembeq pelungguh tiang ndeq mele terimaq tobat manusie, tobat kance semeton jari. Lueq muq dengah tu peraye, Bapak. Aku jangke mate yaq buntul unim sesempataq ketie. Yaq buntul dalem semangat unim sesempataq ketie. Yunin. Nggih. Ane te wah engkat besemeton, kendeq saling tukaq. Lueq saq jangke mate ndeqman mele bekewaq. Jangke mate ndeqman siq mele saling kewaq. Sementara setan yang sudah terkutuk oleh Allah akan minta ampun, diampuni oleh Allah. Oh, lamun mele yaq ending ampun, yaq tobat, yaq ampunang manik Allah. Laguq araq sekeq syarat. Sekeq syarat. Napi syarat, ya Allah? Basen malaikat Jibril. Suruq lalo endeng maap jok to kubur Nabi Adam. Iye syarat naraq sekeq. Suruq lalo endeng maap ojok kubur Nabi Adam. Entun malaikat Jibril. Eh, setan, iblis. Ian tampunang dose. Ian teterimaq tobat si Neneq. Laguq araq sekeq syarat. Demen tesebut kene sekeq syarat mun bekopok selapuq setan. Cemoh laloq jangken inggur dunie. Isiq kopokan setan saq cemoh laloq, yaq tampunang temaapang dose salaqan si Neneq. Mun napi unin iblis, Bapaq? Eh, Jibril, dendeq naraq sekeq syarat. 1000 syarat masih yaq terimaq. Apalagi naraq sekeq. Mu mbe saq sekeq no? Oh, teperentah misi Neneq, yam lalo endeng maap ojok to kubur Nabi Adam. Demen dengah diq teperentah lalo endeng maap jok kubur Nabi Adam. Wek, eh. Mun bekoeq langsung setan. Ndeq gemes, ndeq perlu yaq lalo endeng maap ojok Adam. Sengaq iye syarat sebab setan tesugulang leq dalem surge si Neneq. Gare-gare saq ndeq mele hormat ojok Nabi Adam. Ndeq perlu, ndeq gemes yaq lalo endeng maap. Mu aku endeng maap, peh. Ah. Lamun iye syarat saq sekeq tie, rede jari bara kempiq api nerake. Nah, iye kepengkung setan niki. Lamun iye syarat saq sekeq tie, aneh rede engko jari bara kempiq api nerake. Begitu juga umat Nabi Muhammad, saq jangken mati ndeq mele saling maapang. Bulan Ramadan kacen bedait ndeq mele saling kewaq, maraq entan setan saq yaq tetunuq jari bara kempiq api nerake. No. Mu jari apaq maq irup leq dunie, Bapaq? Jari apaq tesembahyang salat, Ibu? Ndeq naraq kenen. Cahaye Ramadan ndeq maq mauq. Ampunan Neneq ndeq maq mauq. Sembahyang ndeq teterimaq, puase ndeq teterimaq, mu apalagi saq lain-lainan malik. Ndeq naraq kene maq irup jari manusie. Ane mu pengkung bae silaq, Ibu. Mu keras ate, ndeq mele maapang batur. Iyam tepesopoq kance setan, yaq jari bara kempiq api nerake. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, iyelah ampun tepentunang saq aran Al-Qur'an. Ibu, araq pire aranan Al-Qur'an? Aran. Aran Neneq 99. Nggih, keloeq aran Al-Qur'an, Ibu, lebih baluq aran Qur'an. Nggih, Al-Qur'an. Nggih, Al-Kitab, Al-Furqan, Asy-Syifa. Ape kenen Asy-Syifa? Oat. Nggih? Lebih-lebih lamun dengan sakit ati. Nah, Ibu. Ibu. Dengan saq keras ati, sakit ati, mati ati, garut atin, perlu entoat. Perlu entebesoq, perlu entecas. Ate saq sakit perlu toat. Nah, piaq jari oatan base Ibu, satu-satunya penyakit yang belum diketemukan obatnya hanyalah sakit ati. Lamun sakit emah, lueq oat tejual leq apotek, Bapak. Ah, Promah aran. Nggih. Sakit gigi, lueq tejual leq apotek. Antalgin. Nggih. Sakit kanker, sakit apapun namanya, wah lueq tejual leq apotek. Laguq lamun sakit ati, araq tejual oat dengan sakit ati? Ah, lamun ye araq jaq paling lais seni lingkuq napi niki? Buaq. Paling lais seni. Sengaq kembe rata-rata ye sakit aten, Bapak. Islam memberikan secara gratis. Sai-sai sakit aten, coba amalan niki oat. Nggih? Apa itu? Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Obat hati itu lima macamnya. Baca Quran, angan-angan dalam maknanya. Nomor dua, banyak zikir waktu malam. Nomor tiga, harus mengurangi makan. Nomor empat, salat malam dikerjakan. Nomor lima, orang soleh jadi kawan. Salah satu, siapa mampu mengerjakan, insya Allahu Ta'ala mengabulkan. Paling atas, sentuh tekulu, baca Quran. Nah, ye ampun, salah satu nama Ramadan itu, Bapak, Syahrul ladzi unzila fihil kitab. Aran Ramadan endah. Bulan taoq tepentun selapuq kitab suci. Ndeqn Quran doang tepentun bulan Ramadan. Semua kitab suci turunnya pada bulan, ye ampun berkat lalo aran Ramadan niki. Nggih. Ian kembe tepentunang kitab manusie sebagai petunjuk hidup. Nah, ye ampun kitab saq pertame kali tepentunang aran suhuf. To leq Nabi Ibrahim tipe nentun suhuf laeq Bapak. Tanggal pire? Tanggal 5 bulan Ramadan. Demen ninggal Nabi Ibrahim, kah bekadu suhuf Bapak batal. Kembeqn batal, ndeqn cocok menurut perkembangan manusie malik. Tegenti isiq kitab saq kedue aran Taurat, ojok Nabi Daud. Tanggal pire nentun Taurat? Tanggal 8 bulan Ramadan. Jarak suhuf ojok Taurat 800 taun. Baruq naraq aran Taurat, Bapak. Ninggal Nabi Daud, engkah bekadu malik Taurat, Ibu. Kembe ndeqn cocok menurut perkembangan zaman. Tegenti isiq Neneq malik aran kitab Zabur ojok Nabi Musa. Tanggal pire nentun Zabur? Tanggal 12 bulan Ramadan. Jarak Taurat ojok Zabur, Bapak, 18 taun. Pire jari? Pire taun jari? 800 taun dait 18 taun. 2000 taun. Baruq naraq aran Zabur. Ninggal Nabi Musa, engkah bekadu Zabur malik, Bapak. Kembeqn ndeqn cocok, kadaluarsa, tidak sesuai menurut perkembangan zaman, perkembangan manusia. Dendeqn 18 taun, jaq bede jaraqn. Araq 25 taun doang mangkin lueq perubahan gubuk. Perubahan sifat, tingkah laku. Apalagi nyeke siu satak. Nggih. Semua hukum yang ada dalam kitab Zabur nden cocok menurut perkembangan zaman, terutama masalah fikih, muamalah ma'an nas. Laeq leq zaman Nabi Musa, Bapak, nden araq umat tebeng kesempatan untuk bertobat. Begitu kita melaksanakan maksiat, langsung terima langsung di tempat. Ibu, terutama dengan nine laeq leq zaman Nabi Musa, sekeq-sekeq dengan nine nden araq bani raos batur. Nden araq dengan bani ngompet. Nden araq dengan bani piaq fitnah. Kembeq deme ninggas raos batur laeq, Ibu? Begitu selesai ngompet, langsung ngenyat jelame renjung bawaq poset. Leleh jelame renjung bawaq poset. Lamun araq umat Nabi Musa leleh jelame renjake bawaq poset, berarti wan raos dengan. Ndaraq bani raos dengan. Mu andena iye tetep berlaku jangke mangkin eleq umat Nabi Muhammad, rate-rate jamaah lingkoq buaq yang leleh jangke dateng bawaq jelame. Dan jangke dateng bawaq poset jelame. Kembe siq demen laloq meraos batur. Ingga sembahyang magrib, muq batur mun raos. Dengan wirid zikir ni aja. Eh, ndeqm tao nak kake denu baruq wi biang meni tetapi. Muq celemian biwih nie sawat tecerita. Dengan saq neneleq langsung doang ndeq saq menu laloq entan pasih becerite. Nggih. Lamun araq dengan maling leq zaman Nabi Musa, Bapak, ndeqmaq nyerang lalo boyaq amfibi. Ndeqmaq boyaq napi rengki babinsa. Kembeq demen araq dengan memaling laeq leq dalem kitab Zabur, leq zaman Nabi Musa. Demen sugul leq balen dengan samun paling niki, Bapak, langsung leq atas tembok betulis. Ape samun jauq langsung betulis. Piring 20, sidut 15, nari pituq, langsung betulis. Muq gambar maling, langsung senggita di atas lawang. CCTV, Bapak. Aran maling betulis leq bawaq. Alamat maling betulis. Muq karing maq lalo boyaq anu. Demen tedait, tidak ada waktu diberikan untuk bertobat, langsung dibunuh di tempat. Ndin cocok. Nggih. Terutama hukum nikah. Berembe hukum nikah dalam kitab Zabur, Bapak? Sekeq mame kanggon bedoe senine 1000. Kedemen teniki jaq, Bapak. Yang penting kuat beloloh dong bilang malem. Eh, pire-pire meleq emang. Sekeq mame 1000 kanggon bedoe senine. Kembeq lueq laloq. Ape sebab ampun kanggo nganyam 1000, Bapak? Ndeq naraq dengan mame. Mbe lain dengan mame? Bih temateq isiq Fir'aun. Fir'aun aku diq jari Tuhan laeq. Aku ni Tuhan, unin Fir'aun. Saq aran Fir'aun, Bapak, ndeqn wah bae tebeng sakit isiq Neneq. Ya batuk-batuk seleme ndeqn wah. Tekakoq siq berangkak sekali-kali ndeqn wah. En kedantuk-dantuk ndeqn wah. Ane niki, muq sehingge mun aku diq jari Tuhan. Muq beripi Fir'aun. Ndeqn iniq tenang siq ipin, mo nempuh selapuq dengan saq tao tafsirang mimpi. Ape kene neping kaku ni? Ye unin Fir'aun. Muq rate-rate pade doang tan tejawab. Oni kene neping tie, eh Fir'aun. Lemaq iaq lahir sopoq dengan mame eleq keturunan Bani Israel. Demen wah beleq lemaq, muq ie yaq tao mateq meno. Ye ampun takut Fir'aun, Bapak. Piaq undang-undang, aranne ken jari presiden. Pengumuman, pengumuman. Senugaq rakyat saq nine betian ngidam, harus tejagaq siq sekeq tentara jangke nganak. Tedata bilang gubuk ngelining tentaren Firaun. Ndeq naraq lolos, Ibu. Demin nganak tejagaq siq tentara. Mame sogol tegecek langsung tobengan tepiaq jari lawar. Ndeq naraq tebeng anak mame kurang lebih 30 taun. Nine doang lahir, Ibu, mar batu kumbung keluiq dengan nine laeq. Nggih, ndeq kanggo anak dengan nine, anak dengan mame. Nine doang sogol. Muq to taon tetidamang Nabi Musa. Demin ngidam inaqan Nabi Musa, ndeqn tebeng sogol isiq semame. Telentingang lawang, terengkuhang, jangken bebije. Demin bebije, muq mame. Gamaq tati. Nanim yaq tetaon siq tentaren Firaun jayam temati. Dait teka telek em temati leq julun mate tati, araq anakku yaq pilih-ilih mele kokoh. Yelah ampun tepinang peti tengah malem. Demin wah jari peti, tetamaq Nabi Musa dalam peti, muq tepilih-ilih leq kokoh Nil aran, leq Mesir. Kebetulan istanen Firaun niki leq sedin kokoh Nil. Muq seninen Firaun aran Siti Asiah, Ibu, bilang lemaqn bekepuk tu leq kokoh Nil tiring siq 40 dayang-dayang. Kenyeken saq mandiq bekepuk, liwat peti tejauq ilih isiq aiq. Ane kesolah ruen barang ti ape jati, obaq petaekak tebait isiq dayang-dayang. Ojok atas. Tebukaq siq Siti Asiah peti niki, Bapak, muq ternyate bebeaq baru lahir. Langsung cemus Nabi Musa ojok Siti Asiah. Siti Asiah langsung milu cemus. Nabi Musa memandang Siti Asiah. Siti Asiah memandang Nabi Musa. Akhirnya terjadi pandang bertemu pandang, senyum dibalas senyum. Akhirnya Siti Asiah jatuh cinta kepada Nabi Musa. Napi basen Siti Asiah, "Eh, meni ketoaq jari dengan nine. Ndeq kuah telek bebeaq baru lahir, muq langsung tao keleleq, muq langsung kangen. Tembus ateq saq paling dalem. Ni jandeqn manusie, malaekat tepentunak siq Neneq leq atas langit, yaq piaq jari anak." Borong mandiq, mun jauq noleq ojok istane. Demin dateng istane, teperiksaq siq Firaun, mame, wani waya mati kelemaq. Ie unin Firaun. Tedemakang, batik sine tegorok. Ie tetepok, "Eh, Firaun," base Siti Asiah. "Dait temaq matiq bebeaq senijaq araqan aku matiq. Sengaq ndeq kuah dedait, saq meni laloq entak tunah kangen kalah-kalah anak mesaq." Ditutup hatinya Firaun oleh Allah, akhirnya mengalah. Nggih. Tepeliharaq Nabi Musa eleq keluarga Firaun. Demen beleq Nabi Musa, bu ie kacen perang. Tao ndeq taon kene nijaq. Demen beleq betek mun lawan amaqan. Tangkap, bunuh, paleq, mateq. Tejerit Nabi Musa siq Firaun. Tetiring siq 12.000 tentara. Timuq lumbar, timuq taon tadep. Bat lumbar, bat taon tantih. Daye nyerem 12.000. Lauq, aiq laut tipe Nabi Musa, segare sedin pante. Ya Allah, tulung kaji. Berembe entan kaji selametang ngedi. Kiri musuh, kanan musuh, muri musuh, julu aiq segare pante, berembe entan, ya Allah. Sejarah itu diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Ya ampun, salah satu isi Al-Quran, sejarah para nabi dan rasul terdahulu. Sejarah manusia-manusia laeq, ye isi dalam Al-Quran. Ada lima isi pokok Al-Quran. Salah satunya sejarah. Napi manik Allah, "Ya Musa, idrib bi asoka." Eh Musa, Empuk naiq laut isiq tunjang. Nggih, tunjang Nabi Musa kayu kokah, Bapak, iye sin empuk kena. Mu dengan kudrat iradat Allah, kuasa Neneq, Bapak, aiq laut niki belah langsung jari due. Jalan tol jari. Ye langan selametang ediq ni siq Nabi Musa pelai. Demen dateng sedi, Fir'aun kance 12.000 tentara Masir tengaq. Empuken karing sekali Musa, manik Allah. Demen empuken mu berapet jari sekeq malik aiq niki, mu mati tenggelam Fir'aun dengan 12.000 tentara. Diangkat Nabi Musa menjadi nabi dan rasul. Diturunkan kitab Zabur. Hukum menikah dalam kitab Zabur, sekeq mame 1.000 dengan nine. Nah, jadi Allah menurunkan hukum ndeq na atas dasar kemeleqin mesaq, tetapi untuk kemaslahatan manusia itu sendiri. Allah perintah pelungguh tiang puase. Neneq balaq pelungguh tiang penganak kepeng, berzina, dan lain sebagainya. Ada hikmah di balik larangan Allah. Ada hikmah di balik pesuruh Allah. Engkah bekadu Zabur, Bapak, tepentun malik kitab saq keempat, aran Injil. Injil tanggal pire? Tanggal 15 bulan Ramadan. Jarak Zabur ojok Injil 700 taun. Pire jari ini? 2700 taun. 2700 taun. Baruq naraq aran Injil. Ninggal Nabi Isa. Engkah bekadu Injil malik, Bapak. Kembeq ndeqn cocok unin malik menurut perkembangan zaman. Karena apa? Manusia semakin banyak. Manusia semakin pintar. Manusia semakin canggih. Zaman semakin modern. 700 taun. Ndeqn pade maraq zaman Nabi Musa. Nggih, terutama hukum nikah, Bapak. Lain malik unin tulis Injil. Berembe hukum nikah, sekeq mame, sekeq nine. Sekeq mame, sekeq nine. Ndeq kanggo nganyam due, ni jaq cemoh dengan nine. Nggih? Kembeq nampun ndeq kanggo nganyam due? Dalam kitab Injil, ie kurangan dengan nine. Kurangan dengan nine. Begitu ninggal Nabi Isa, kah bekadu Injil. Meno kembeq masih tekadu siq dengan Kristen? Bukan Injil yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Isa. Injil saq araq leq dengan Kristen mangkin, Bapak, wah lueq campur tangan manusia, tidak asli lagi. Mbe ayat-ayat saq keras-keras unin paran, mun keteh. Mbe ayat saq kurang unin paran, mun romboq angediq. Sehingga terjadi Injil, dua macam Injil. Dua versi. Injil Perjanjian Baru tetegel siq Kristen Protestan. Injil Perjanjian Lama tetegel siq Kristen Katolik. Lamun taq pikirin secara akal, Bapak, apa mungkin satu agama dua kitab sucinya? Tidak mungkin. Tidak mungkin. Ie ampun ndeqn kanggo menyah leq Indonesia pada khususnya. Dunia pada umumnya ndeqn kanggo menyah, ndeqn kanggo berkembang. Satu aliran yang menyesatkan pelungguh tiang, namanya aliran Ahmadiyah. Aliran Ahmadiyah, Bapak. Aliran Ahmadiyah tidak mengakui Nabi Muhammad sebagai nabi terakhir. Tersebut dalam Al-Quran oleh Allah, Muhammad Rasulullah khataman nabiyyin, la nabiyya ba'da, manik Allah. Penutup Nabi, Nabi Muhammad. Ndaraq Nabi malik sesudah Nabi Muhammad. Laguq dengan Ahmadiyah jaq masih lueq Nabi nani leq akhir zaman. Salah satu nabi yang lebih mulia dari Muhammad namanya Mirza Ghulam Ahmad yang lahir di India, daerah Qadiani, desa Rabuah. Ie pun besahadat dengan Ahmadiyah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Ahmad Ghulam Rasulullah." Yang kedua, tidak mau mengikuti Al-Quran sebagai kitab sucinya. Araq kitab saq sucian isiq Al-Quran, namanya Tazkirah. Ye unin dengan Ahmadiyah, Bapak. Muq kelueq dengan saq milu tame wah kelompok Ahmadiyah, baruq 180 leq Lombok Tengah doang. Paling lueq leq Janapria, bagian Selebung. Ha. Nggih. Paling lueq leq bagian Selebung. Kenapa tiang tahu persis? Tiang bekerja sama dengan pemerintah. Baik pengadilan negeri, baik kejaksaan, baik Kapolres, selalu dan selalu melihat perkembangan dari Ahmadiyah. Laguq abis tesedot balen saq 180. Mbe ton tepemauruq mangkin, to leq lauq balen tiang, ones rumah sakit saq laeq. Nggih. Jari, saq paling lueq ne leq Janapria bagian Selebung. Apakah wah araq tame kelompok Ahmadiyah leq Lengkoq Buaq? Tidak menutup kemungkinan suatu saat ie tame doang. Kembe? Lamun ndeq naraq taraqang pengajian-pengajian. Kalau tidak ada lagi anak-anak yang membaca yang namanya Al-Quran, tidak menutup kemungkinan akan masuk ke Lengkoq Buaq aliran Ahmadiyah. Ye ampun perlu araqang Maulid Nabi, Isra Mi'raj, Nuzulul Quran, engkah bengen berkembang kelompok Ahmadiyah. Sengaq napi, Bapak, ndeq sekedar kelompok Ahmadiyah, araq 14 aliran sesat wah tame leq Lombok Tengah niki mangkin. Araq saq kene ndeq kanggo bedoe angkat ime, tu peraye, Bapak. Araq saq ndeq kanggo zikir bentek tasbih, araq tu peraye. Araq saq ndeq kanggo sembahyang kadu sejadah, haram. Araq saq ndeq kanggo kalung sorban, haram. Niki aliran-aliran yang menyesatkan. Nah, nggih. Ninggal Nabi Isa, kah bekadu Injil. Tepentunang tanggal pire? Tanggal 17 bulan Ramadan. Jarak Injil jok Al-Quran 570 taun. Pire jari? Pire jari? 3170 taun. Bayangkan, Bapak, 3170 taun. Baruq naraq aran, jarak Injil jok Al-Quran 570 taun. Ie kengoneq ndeq naraq nabi. Ie kengoneq ndeq naraq rasul. Ie kengoneq ndeq naraq tuan guru, ndeq naraq ulama, ndeq naraq pengajian, ndeq naraq dengan betenaq gaweq barang solah 570 taun. Ie kengoneq ndeq naraq dengan bebalaq gaweq maksiat 570 taun. Wajar. Cocok manusie sendeqman Al-Quran tepentun siq Neneq, irupen kal bahaim, ndeq bine maraq bawi basong. Papuq merariq kance baine. Amaq merariq kance anak. Kakaq merariq kance ariq. Anak merariq kance inaq. Wajar nih, Bu. Paut pantes meniki pegawean manusie. Kenapa? Tidak ada norma-norma agama. Tidak ada petunjuk hidup dalam hidup manusia. Nah, ye ampun tepentunang Al-Quran. Napi manik Allah, Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Leq dalem bulan Ramadan seno tepentunang saq aran Al-Qur'an. Untuk apa? Hudan linnas. Apa kenen hudan linnas? Petunjuk bagi manusia, bukan petunjuk untuk orang Islam, tidak. Berarti Al-Quran itu bukan orang Islam saja yang diberikan petunjuk oleh Allah, tetapi hudan linnas, sebagai petunjuk hidup manusia. Untuk apa petunjuk hidup? Adeq saq selamet irup peteleq dunie jangke dateng akhirat. Dendeq na pelinggih tiang, manusie niki makhluk Allah yang paling sempurna. Napi-napi yat bedoe Bapak, ape-ape yat beli Ibu, pasti araq petunjuk. Yam lalo beli kolkas, demen dateng bale bukaq kardus kolkas, paling julun senggitan buku petunjuk care irupang kolkas. Yam beli mobil ojok dealer, sendeq mam tebeng jauq mobil montor, oleq tebeng buku petunjuk care kadu reyen montor mobil. Yam beli TV, demen bukaq kardus TV, buku petunjuk care taq irupang TV. Yat beli HP, bukaq kotak HP, paling julun senggitan buku petunjuk care irupang HP. Jangke-jangke jaje-jajen kanak saq leq kios, saq leq warung, leq toko aji 500 rupiah, aji 1000 rupiah sebungkus ibu, bedoe buku petunjuk. Nggih? Coba dadar bareh mun disaduq. Lalo beli Pocari Sweat, atau beli Mizon, atau beli Krating Daeng. Nggih? Pasti maq baq dait ibu, eleq tombon Krating Daeng, eleq tombon Mizon, araq tetulis setu. Pade marantan niki, ape unin niki netral. Netral unin niki. Pire sebotol niki? 2.000. Nggih? Napi unin niki bace? The best before. Niki bahasa Inggris. The best before. Apa arti ini, Bu? Aneh, taun nginem doang. Coba lemaq aru boyaq Pocari Sweat. Demi meli aji 5.000 sebotol, bace ni leq tombon. The best before, uni niki. Artinya, sebaiknya diminum, tesurut ngenem julu. Tetulis, sebaiknya diminum pada tanggal 30 bulan 8 tahun 2023. Yuni niki. Laguq coba dendeq pati ini, Bu. Lemaq aru beli sebotol Pocari Sweat. Wah araq tulisan, sebaiknya diminum pada tanggal 30 bulan 8 tahun 2023. Muq coba beli lemaq aru sebotol, tamaq dalem lemari. Lemaq 50 taun toboyaqan. Muq iye enem langsung. Lamun ndeq inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Paling ndeqen paleng, Ibu. Kenapa? Keracunan. Sudah kadaluarsa. Ini akibat dari kita tidak mengikuti petunjuk yang ada dalam tutup botol. Kita diturunkan ke dunia oleh Allah, diturunkan buku petunjuk hidup. Nggih? Adeq kembe, adeq tendeq kepusaq, adeq selamet lemaq. Sengaq karing due alam yat laiq, Bapak. Karing due alam. Ye ampun ayat saq pertame kali tepentunang siq Neneq araq lime. Al-Quran surat Al-Alaq, Iqra. Bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Araq lime ayat. Kenapa? Isi pokok Al-Quran saq 30 juz, 114 surat, 6666 ayat, isi pokok araq lime. Iqra, bacalah, pire to teperintah mace araq lime. Iqra, lime ayat pertame kali tepentung kembe, sengaq araq lime alam yaq laiq pelungguh tiang. Mbe saq lime alam? Alam malakut, alam rahim, alam dunie, alam barzah, alam akhir. Mangkin niki wah dateng pelungguh tiang leq alam saq ketelu, seberaq. Ya dateng jok alam keempat kelime saq beluan malik. Nggih? Leq alam dunie 60-70 taun. Alam keempat, alam penantian, alam kubur, alam barzah. Alam penantian, ie totaq ngantih sendeqman yaq dateng jelo kiamat. Pire taun tiang ngantih dalem kubur, tergantung piran yaq kiamat. Andai taq mati mangkin muq karing 5000 taun yaq kiamat, berarti ie ngantih to dalem kubur karing 5000 taun. Baruq maq dait alam terakhir, alam akhirat. Pire taun? Ndeq kene 1 jute taun lemaq leq akhirat. Ndeq semiliar taun leq akhirat, Ibu. Bukan setriliun taun, tetapi abadan abada. Ya kekel sengoneq-ngoneq lemaq leq akhirat. Wal akhiratu khairun laka minal ula. Akhirat seno manik Allah, ye beluan, ye ngoneqan, ye mulian, ye solahan ketimbang dunie. Dunie 60-70 taun. Akhirat lebih jangke triliunan taun. Lamun leq dunie 60-70 taun kepusaq irup, apalagi lemaq leq akhirat saq jangke triliunan taun. Ye ampun tepentunang Al-Qur'an, adeq te ndeq kepusaq irup. Nggih? Eleq saq telu alam baruq Bapak Ibu araq seberaq. Ndeq teman jari pelungguh tiang, wah tekoloq teleq sopoq alam siq Neneq aran alam malakut. Gare-garen bedait inaun amaun. Pindah manusie juk alam kedue. Seberaq leq alam kedue, Bapak. Basen Imam Syafi'i, Ibu, paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Coba tolong perhatikan. Araq hadir, araq kadus hadir niki? Araq kadus. Tolong perhatikan Pak Kadus. Karena niki erat sekali hubungannya dengan pekerjaan Pak Kadus ini. Mencatat atau napi niki mendata orang-orang yang menikah. Oke? Coba tolong perhatikan. Basen Imam Syafi'i, paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Pire, Ibu? 6 bulan. Paling ngoneq entan dengan nine betian 4 taun. Imam Syafi'i betianang 4 taun. Biase dengan nine betian 9 bulan 10 jelo. Berarti kurang setahun leq alam saq kedue, Bapak. Nggih? Contoh soal. A, nine. B, mame. Beberayean terune dedare. Ha. Nggih? Saking lama pacaran, ngoneq laloq beberayean, apalagi care mangkin Bapak Ibu, anak bije jarin pelungguh tiang ndeq leto tepidang. Lain maraq entan pelungguh tiang laeq, Bapak. Laloq pidang dedare. Eguq mangkin ndeq tepidang kanak mangkin. Ape unin ketemuan. Ketemuan unin kanak mangkin. Nggih. Muah laloq dengah siq kentok mesaq tu peraye. Nani aku yaq lalo ketemuan kance beraye engke. Nggih. Paling ndeq lamun ndeq mauq beserok kance beraye, rugi. Ie unin kanak mangkin, Bapak. Sehingge kanak mangkin, Ibu, ndeq lalo tepidang juk bale dedare mangkin. Inaq, yaq lalo les, unin anu lekaq lalo tekeles kene. Nggih. Inaq, yaq lalo bukber, unin mangkin malik. Bukber unin. Nggih. Ape kenen bukber, buka bersama? Sekediq-kediq lalo buber. Sekediq-kediq buka bersama. Muq puase ndeq. Puase ndeq, lalu buka bersama di rumah teman. Ie kesempatan kanak nine mangkin macem-macem entan pegawean, Ibu. Contoh soal, A beberayan kance B. Saking lama pacaran, nggih, akhirnya terjadi pegawean saq ndeq tekanggoang isiq Allah dalam Al-Quran. Tecobaq bulan Januari, langsung jari. Februari, ketagihan. Maret, kenyampoan. April, tedait beur gubuk. Betikah A kance B. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, nganak A. Sai ye pianak? Jawab, Bapak Ibu. Oh, anak setan ini. Angkaq ndeqman saq tutuq pertanyaan, anak juluq kekarus dengan anak setan, anak haram. Nggih? A beberayan kance B. Akhir terjadi pegawean saq ndeq tekanggoang. Januari tecobaq. Langsung jari, Pak. Februari ketagihan, Maret kenyampoan, April tedait. Beur gubuk akhirnya tetikah. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, nganak A. Sai ye pianak, anak inaq atau anak amaq? Jawab. Muk suruq miliq sekis salah satu deduaan mun jawab. Anak amaq atau anak inaq? No, maraq kena. Araq kena anak inaq. Araq kena anak amaq. Araq kena anak deduaan. Araq kena anak setan. Pilih salah satu di antara dua. Nggih. Lamun kena anak inaq amaq, ndeq naran salah satu. Pilih anak inaq atau anak amaq. Dendeq kena seduaan. Sing kena seduaan bae. Nah, ye ampun perlu ngaji, Bapak. Sengaq sai taon lemaq lah terjadi. Mudah-mudahan saq jaoq-jaoq langan, Bapak, nggih. Laguq siaran keganas kanak mangkin ndin bedoe lile, ndin bedoe malu. Masih beberayean kanak bajang mangkin, semelen tokol berduaan leq taoq sesepi. Masih beberayean, terune dedare, bani tokol kance due leq taoq sepeteng. Ani ye ketabah-tabah kanak mangkin, Bapak. Muq terjadi maraq baruq. Nggih. Januari tecobaq, Februari ketagihan, Maret kenyampoan, April tedait, Mei betikah, Juni, Juli, Agustus, September nganak A, sai pianak, inaq atau amaq? Basen Imam, coba endang unin tiang, Ibu. Basen Imam Syafi'i, paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling belon 4 taun. Biasen 9 bulan 10 jelo. A tecobaq bulan Januari. Jarin. Nganak bulan September. Lamun tiaq rekeng umur ndaq memang 9 bulan kanak niki, Bapak. Laguq piran mulai terekeng sejak akad nikah. Nah, sejak akad nikah baru mulai dihitung. Piran terekeng? Mei, Juni, Juli, Agustus, September. Pire bulan? No, 5 bulan. Berarti jelas anak inaq pianak niki, ndeq anak amaq. Lamun nine sogol, Bapak, lemaq demen beleq dedare lalo merariq, mbe tewali ne? Hakim. Muq amaqan keberatan, sai-sai paran ndeq anak ye galah anak. Aran keberatan, teparan ndeq anak. Nggih. Angkaq bareh tejuluq. Sai-sai paran ndeq anak keni ya galah keberatan merang ke. Akhir tepesilaq ngawinang, Bapak. Demen tepesilaq ngawinang, colok ket lalo hadir. Kembe kelueq bebek tegorok. Kelueq manok tegorok, hadir lalo ngawinang. Antum syuhadaullahu fil ardi. Selapuq saq hadir dalam acara nikah dilaknat oleh Allah. Sai-sai saq milu hadir dalam acara perkawinan itu dilaknat oleh Allah. Kenapa? Bemanik Rasulullah, "La nikahan illa biwaliyin wa syahidain." Tidak sah akad nikah kalau tidak ada wali dan paling sedikit dua orang saksi. Saksi sudah sah, sudah banyak. Tetapi walinya niki bermasalah. Kenapa? Ndeq nana kamaq, otomatis hakim tewaliin, Bapak. Untuk itu batur bajang, terune dedare, nggih, jangan kita menikmati kenikmatan yang sesaat itu. Mengutamakan kenikmatan saq semenit, 2 menit niki. Tapi lihatlah, pituq keturunan langsung lain sede. Andai nak terjadi pegawean saq baruq, anak-anak jadah, bai, bai haram, baloq, baloq zine, embiq, keletiq, toker, goner, sede langsung. Napi manik Rasul, "Nikahilah wanita itu linasabiha, lijamaliha, limaliha, lidiniha." Boyaq saq jari calon seninem seno, nasapen paling julun. Boyaq keturunan, nah. Nggih. Keturunan-keturunan orang soleh. Lamun araq taon cacat leq antare saq pituq keturunan kah bait ten manik Rasul. Kenapa? Araq doang yaq nuras lemaq bai baloq embiq keletiq toker goner. Nah, untuk itu Al-Quran mengatur hudal linnas sebagai petunjuk hidup manusia. Lamun wah keliru hukum mat mangkin, nggih, muq keturunan niki, ndeq napi niki bermasalah, Bapak. Pade samaran tendengan lalo juk Malaysia, wali tahkim kadu. Nah. Nggih, niki tidak sah, Bapak, menggunakan wali tahkim. Memang wali itu telu macam. Araq wali nasab, araq wali hakim, araq wali tahkim. Piranan bekadu, masing-masing ada tempat digunakan. Lamun ndeq naraq nasab, pindah wali kepada wali hakim. Kalau tidak ada wali hakim atau wali hakim enggan, adol, pindah ke wali tahkim. Nggih. Kembeq ndeq sah dengan juk Malaysia, merariq menikah leq tengaq gawah, tengaq hutan, saq jari wali, saq kance-kancen batur-batur, tidak sah. Kenapa? Kita sendiri yang membuat masalah. Karena apa? Setiap negara itu ada napi aran niki perwakilan. Di Malaysia ada perwakilan kita. Nggih? Duta. Jari lamun tiang merariq, langsung ngelapor juk duta Indonesia. Laguq mangkin ndeqn bani lalo ngelapor. Kembe mun naq ngelapor yang tetangkep. Kenapa? Ilegal. Ndaraq izin tame juk daerah dengan, juk pulau dengan, negara dengan. Sementare lamun ndeq naraq amaq. Nggih. Kalau tidak ada wali nasab di dua marhalah yang boleh menjamak dan mengkasar solat, pindah wali nasabnya kepada wali hakim. Tu kantor hakim, kantor napi niki? KUA lait lo ngelapor, Bapak. Nggih. Anden kantor KUA, juk timuq 100 kilo lain, ampun tadait KUA. Daye 100 kilo, tengaq gawah. Lauq 100 kilo. Barat 100 kilo, baruq pindah ojok wali napi aran niki tahkim. Sai jari wali tahkim tu, sai semut paran paling toaq leq tengaq gawah niki, ie wah jari wali tu, Bapak. Laguq mangkin kantor KUA anuq rapet. Ndeqn jangke 50 kilo, pian bedait kance kantor KUA. Laguq ndeqn bani lalo ngelapor. Kenapa? Ilegal, tidak ada izin masuk ke negara orang. Jari mut piaq angediq permasalahan. Ie ampun ndeqn sah kadu wali tahkim orang-orang seperti itu. Mangkin kebanyakan wali tahkim. Bedoe anak, bai, baloq tetep anak dadah, bai haram, baloq zina. Begitu pulang harus tajdid malik. Harus tepebaruq nikah, adeqn saq kenaq ruen pegawean pelungguh tiang. Ye ampun tepentunang aran Al-Qur'an. Saq mbe kenen Al-Qur'an? Al-Qur'an huwa lafzul Arabiyyu munazzalu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam litadabburi wa tazakuri madafatain mutawatiron mabdu'un bi suratil Fatihah maftuhun bi suratin Nas. Ape kenen Al-Qur'an? Wah, jam 12 mungkin sekedar niki yang dapet tiang samping anaru 2 jam. Bapak nggih, ndeq milu laloq laun ndeq bisim teloq laun atur tiang niki. Sekedar niki kurang lebihnya tiang mohon maaf. Insya Allah lain waktu lain kesempatan mudah-mudahan nggih. Langsung. Untuk lebih barokahnya acara Nuzulul Quran kita pada malam hari ini, Bapak Ibu, dawek yat bareng-bareng nunas bedoe juk Allah Taala. Dengan harapan mudah-mudahan melalui peringatan Nuzulul Quran leq malam saq mangkin, iman takwa kita, mahabbah cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasulullah, cinta kita kepada Al-Quran semakin hari semakin meningkat. Mudah-mudahan Quran saq tepentunang siq Allah Taala niki menjadi pedoman hidup kita. Kita akan pegang Al-Quran dari dunia, dalam kubur, lebih-lebih lemaq leq akhirat. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sya'ulillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعاملنا يا مولانا بمعاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأصحابنا وأحبابنا من كل فتنة ومحنة وبؤس وضير. إنك ولي كل خير ومعطي لكل سائل يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في هذا الشهر المبارك، وهي شهر رمضان المعظم. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وجميع أعمال صالحاتنا يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bapak Ibu, jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, mungkin sekadar niki yang dapat tiang sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Napi saq tiang katur baruq mulai awal sampai akhir, lamun araq hal-hal saq kurang berkenan atau menyinggung perasaan pelungguh sami, ya tiang tunas maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.